Hai, Cek, mano, Cek? Apo kau? Yalah, semester akhir kito ni. Duit katek. Iyo kok, yang buku itu. Boleh dak fotokopi diminta, eh? Dak tepikir lagi, Cek, di buku cak ini nah. Lapar, Cek. Iyo. Lo kak makan dulu, Cek, kagek dulu, Cek, yang lain. Anu gas naik pulo kok. Aku ni pakso makan nasi bungkus. Kamu belum pulo bayar kos. Iyo, samo bae. Nah, Cek. Duit, Cek. Aku dulu kok. Cek, dah, Cek, Cek. Aku dulu kok. Tapi jangan lebih banyak, Cek. Punya aku. Banyak, siapa dulu? Idak, idak, dak pacak. Punya aku ni, Cek. Kau ni sudah kita usip, eh. Janganlah aku, pokoknya punya aku ni, Cek. Dah, dah, usip dulu bae. Adil kau ni. Daripada main ini kan kita dak tahu siapa yang duluan ni, Cak. Kau dak galak ngaku. Iya, nih, siapa yang menang apa yang kalah? Hah? Yang menang apa yang kalah dapat duitnya? Yang menang, ambek. Ya sudah. Nah, aku yang menang. Ah, kalah aku dah. Cek, dah pula, Cek, duit aku, Cek. Ah, Cek, Cek. Nah, Cek. Bela kau dah. Makan 50.000. Dak jadi makan kito.